MIO-p Qeqqata Kommuniani angalanermini meeqqat pillugit suliassat 49 Qeqqata Kommunianut nalunaarutigai. MIO-llu nalunaaruteqarnerata kingorna Qeqqata Kommuniata suliassat suliaralugit aallartereersoq Qeqqata Kommunia ilisimatitsivoq. Meeqqat ilisimaneqareerinngitsut Maniitsumi allattoqarfimmit ikiorserneqarput. Angerlarsimaffiullu avataanut inissinnermik arlalinnik ingerlatsisoqarluni. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, aamma tassani sammissallutigu juullip nipitittagaa pillugu nutaarsiassaq isiginnaarluarisi. MIO-p Qeqqata Kommuniani angalanermini meeqqat pillugit suliassat 49 Qeqqata Kommunianut nalunaarutigai. Qeqqata Kommuniani illoqarfiit marluinnaapput nunaqarfiillu arfiniliullutik. MIO-p nalunaarutaa 49 suminngaanneernersut qimerluulaariartigit. Maniitsumi suliassat 23 nalunaarutigineqarput nunaqarfiini arfinillit suliassaallutik. Sisimiuni 19 nalunaarutigineqarput nunaqarfiinilu pingasut nalunaarutigineqarlutik. Taakkunani suliat 13 kommunimiit aatsaat paasineqarput siornatigullu ilisimaneqarsimanatik. MIO-p nalunaaruteqarnerata kingorna Qeqqata Kommuniata suliassat suliaralugit aallartereersoq Qeqqata Kommuniani ilaqutariinnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Meeqqat ilaqutariillu ikiortariaqartut MIO-p Qeqqata Kommunianut nalunaarutai kommunimiit ingerlaannaq qisuariarfigineqarput. Meeqqat kommunimiit sullinneqareersut sulilu annertunerusumik ikiortariallit sullinneqaqqipput. Meeqqallu allat inunniit isumaginnittuniit siornatigut sullinneqarnikuunngitsut arfinillit kommunimiit piaartumik iliuuseqarfigineqarput. Meeqqat ilisimaneqareerinngitsut Maniitsumi allattoqarfimmit ikiorserneqarput. Angerlarsimaffiullu avataanut inissinnermik arlalinnik ingerlatsisoqarluni. Sisimiunilu ilaqutariit aamma ikiorneqalerput. Sulianilu nutaanik marlunnik Sisimiuni ilaqutariinnermut kiffartuussivimut ilaqutariinnik katsorsarnissamut innersuunneqarlutik. Angajoqqaallu nunaqarfinniittut oqarasuaatikkut attaveqarfigineqarput ilaqutariit ataatsip tikillugit orninneqarlutik. Qeqqata Kommuniani inunnik isumaginninnerat Namminersorlutik Oqartussat nakkutilliinermik ingerlatsiviata sakkortuumik isornartorsiortareerpaa. Kommunalbestyrelsillu nutaap uani qinigaaffimmi sulinerminni inunnik isumaginninneq salliutinniarpaat. Ilarpoq. Salliutinneqarneruniarpoq aamma kommunalbestyrelsini suleqatigiinnermi pingaartutut isigalugu atsiugaasa ilagaat meeqqanut qanoq iliuuseqarnissaq. Allarluinnarmut nuussaagut. Qaqortumi Amutsivik Kommune Kujallermiit pigineqartoq sivisuumik ingerlatsiussarsiuunneqareerluni kiisami ingerlatsiussaqalerpoq. Blue Ice Explorer Disko Line suleqatigalugu Amutsivimmik ingerlatsilissaaq. Nutartigassarpassuaqarpullumi. Qaqortumi Amutsivik angallatinut mikinerisunuinnaq soorlu ima ittunut massakkut kisimi nunamut qaqitsisinnaavoq. Mikinerit kisimi qaqissinnaavaa. Tassa. Angallatinullu anginerusunut Amusissut una atorsinnaanngilaq. Taakku qamutinni immaqa aataat kisiat. Uanngaanniit ajorpoq. Amutsivik Kommune Kujallermiit piffissami sivisuumi ingerlatsisussarsiuunneqareerluni kiisami ingerlatsisussaqalerpoq. Amutsivimmilu atortut angallatinut anginernut qaqitsissutaasartut nutartigassanngorsimaqimmata piginnittunngortut nutartigassaqassaqaat. Ja, det er nødvendigt. Det kan ikke bruges, som det er nu. Aap, tamanna pisariaqassaaq, massakkutut itsillugu atorneqarsinnaanngilaq. Angallatit anginerit amuneqarsinnaalernissaasa tungaanut misissuillutillu piareersangaatsiartariaqassapput. Vi har lejet værftet af kommunen og Amutsivik kommunimiit attartorparput, tassungalu atatillugu suut pisariaqassanersut piareersarneqarlunilu misissorneqaqqaartariaqassaaq Amutsivik atorluarneqaqqissinnaалissappat. Atortulli aserfallassimaqimmata Amutsiviup nutarterneqarnera pisariullunilu akisussasoq naatsorsuutigineqarpoq. Jeg tror, det er en stor opgave, inden værftet det er funktionsdygtigt igen, og det bliver Amutsivik atorluarneqarsinnaanngoqqissappat isumaqarpunga suliassarujussuussasoq, tamannalu akisussaaq. Angallatimmi mikinerit qaqinneqarsinnaagaluartut angallatit anginerit soorlu Taaka 37 amuneqassappata Amusissut nutaamik taarsertariaqassaaq. Ja, det mener vi. Vi har jo da selv en del skibe i Blue Ice. Aap, taamak isumaqarpugut, Blue Ice-imi angallataateqangaatsiarpugut amuneqarnissamunnullu pisariaqartitsisarput. Taakat mikinerit qaqinneqarnissaat ajornanngikkaluarpoq, angallatilli anginerit qaqinneqassappata Amusissutikkoortariaqarput. Qaqugu Amutsivik piariisanersoq massakkut suli nalunarpoq. Det ved vi ikke noget om endnu. Nu er vi Taanna massakkut oqaatigisinnaanngilarput, kommuni oqaloqatigineqaqqaartussaavoq. Taamaaliortoqareerpat siunissami qanoq atorneqassanersoq nalunarunnaartussaavoq. Ukiullu tulliani aatsaat piariisangatinneqarpoq. Så jeg håber da på, at der sker noget her i løbet af vinteren, sådan så Neriuppunga ukiuunerani alloriaqqissinnaassasugut ukiup tulliani atoqqissinnaalerniassammat. Tassa sulisarnikkut erinaginnissaqaat. Maqaaseqaat. LNS Greenland Qaqortumi Amutsivimmik ingerlatsisuugaluarpoq. Qeqertarsuatsiaalli eqqaani rubinisiortut tunut suleqataaleramik ukiut marluk matuma siorna Amutsivimmik ingerlatsiunnaarlutik. Kalaallit Nunaata Naatsorsueqqissaartarfiata kisitsisaataai naapertorlugit siorna 2016-imi ukiumut siulianut naleqqiullugu innuttaasugut aningaasaateqarnerulersimavugut. Tassa innuttaasut 14-iniit qummut ukiullit tamarmik agguaqatigiissillugu 2016-imi 11.000 koruuninik amerlanernik ukiumut siulianut naleqqiullugu akissarsiaqarnerusimavugut. Agguaqatigiissillugu innuttaasoq ataaseq 240.000 koruuninik ukiumut isertitaqarsimalluni. Kisitsisit tamakkua takutippaat 2014-imiit 2016-ip tungaanut innuttaasut isertitaat amerliartuinnavissimasut. 2015-imiit 2016-imut isertitat qaffariaataa annertunerpaalluni procentinngorlugu 10,9 procentiulluni. Nuummiulli 14-iniit qummut ukiullit ukiumut isertitaat suli annerupput. Tassa agguaqatigiissillugu Nuummiut 312.000 koruuninik ukiumut isertitaqarsimagamik. Kinami illoqarfiit pingaarnersaanni Beijingimi ullumi ulloq Kalaallit Nunaata ulluatut taallugu Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Kalaallit Nunaannut soqutiginnissinnaasunik qaaqqusivoq. Qaaqqusineq aallarnerlugu Naalakkersuisut siulittaasuat tikilluaqqusereermat inuussutissarsiornermut, suliffeqarnermut niuernermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen Skov Nielsen oqalugiarpoq nunatsinni aningaasaliiffigineqarsinnaasut suunersut pillugit oqalugiarluni. Kalaallit Airportsip siulersuisuisa siulittaasuata Johannes E. Hansenip oqalugiaataa mittarfiliassat allilerneqarnerannut tunngavoq. Tassani Kinamiut aningaaseriviillu soqutiginnissinnaasut eqqarsaatigineqarnerullutik. Annertuumik inuttut aamma ilaatigut. Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen Danmarkip napparsimmavissuani Rigshospitalimi uummammigut suliaritittussanngorpoq. Sermitsiaq.AG taama allaaserisaqarpoq. Lars Emil Johansen nunanut allanut angalatilluni uummalliulernermi kingorna sapaatip akunnerata kingulliup naalernerani napparsimmavissuarmut unitsinneqarpoq. Ippassaq ataasinngornermi misissortereernermi kingorna paasitinneqarluni uummammigut suliaritittariaqartoq. Lars Emil Johansenip uummammigut suliaritinnissaa annertummat iluarsinissami tungaanut qaammatini pingasuni eqqissisimaassasoq nakorsanit piumasarineqarsimavoq. Lars Emil Johansenip napparsimalluni sulinngiffeqarnerani Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartunut ilaasortaq Mimi Karlsen Inatsisartut siulittaasorigallagassagaat siulittaasoqarfimmiit tusagassiuutinut nalunaarutigineqarpoq. Juullip nipitittagaa ileqquusoq malillugu juulleriartortillugu saqqummiunneqartarpoq. Ukioq mannalu eqqumiitsuliortumik Kuki Nukamit sananeqarluni. Juullip nipitittagaa Katuami arfininngormat saqqummiunneqarpoq. Juullip nipitittagaa 2017 saqqummiunneqarmat eqqumiitsuliortoq Kuki Nuka oqalugiarpoq. Tassanilu oqariartuutigaa inersimasut ulluinnarni ulapaartaraluarlutik meeqqat qitiutinneqarnissaat pingaartittassagaat. Maanilu tassa pulaartoraara juullip nipitittagaata aningaasaateqarfiani siulittaasoq Helene Jensen. Helene, tikilluaqquttoorit. Tassa juullip nipitittangaa ukioq manna saqqummiunneqartup meeqqat qitiutinneqarnissaat, tassa meeqqat pingaartinneqarnissaat oqariartuutigaa. Taanna Cookip eqqumiitsuliaa juullip nipitittangaatut toqqarsimavarsi. Sooruna taassuma eqqumiitsuliaa toqqarsimagissi? Tassa februarimi tigusarpagut taakkua siunnersuuteqartut ukioq manna pisarnermit pisarnertut amerlasoorujussuupput naasiit. Taava qimerlualaartarpagut siornatigut takoreersimassanngilarput. Imaluunniit sumi arlaannik takussaareersimassanngilaq. Taanna suliarineqarpoq. Taava ukioq manna una juullip nipitittagaatut saqqummertoq immikkuullarissupilussuuvoq. Takusinnaavarpummi meeqqap kiinaa imatut nuannaarpalunngitsoq ilaa. Imaakkajuttarpugut juulli pillugu saqqummersitigaangat arlaannik nuannersupilussuarmik isikkulimmik takutitsisarluta. Kisiannili una allaassuteqarpoq oqariartuuteqarami. Tassa oqariartuutigisaata ilagivaat meeqqat ilaasa atornerlunneqartarnerannut tunngasut paquminartutullu maani nunatsinni oqallisaalerneq, sooq taanna tassa una imaat pingaartillusiuk saqqummersippisiuk? Ja, isumaqaratta meeqqat tamaavissuarmik nuannaartorujussuullutik juullisiorneq ajortut. Immaqa aamma inersimasut. Taamaattumik aamma taannartaa takutikkusupparput, ilumoormat taassuma eqqumiitsuliortut takutikkusutaa, paasitikkusutaa. Tamaavissuatta pilluartuinnaalluta inuuneq ajoratta. Kisiannili aamma makkua meeqqat nuanninngitsumik nalaataqartartut aamma tamakkua ersarinnerusumik oqallisigalugillu. Una anguniarneq ajoraluarparput ilaa politikkikkut oqallisissasugut juullip nipitittagaat saqqummerneratigut. Kisianni una toqqarparput immikkuullarersuummat. Qarasaasiami suliaavoq taavalu aatsaat siullerpaamik qarasaasiami suliami saqqummersitsilluta suliarilluagaanera pissutigalugu. Tassa juullip nipitittagaata tunisaanerani aningaasat isertinneqartut ilissi pingaartitassinnut tassa pisariaqartitsisunut atorneqartarput. Ukioq manna aningaasat sunut atussavisigit? Tassa siumoorluta oqareerneq ajorpugut sumut atussallugit, soorunami oqallisigisarparput. Tullissaani 45-ssaa saqqummertussaagami taava eqqarsarpugut immaqa allatulaaq aningaasaleerusulluta. Kisianni aningaasaliissutit atortarpagut qinnuteqartunut, qinnuteqartut tigusarpagut novembarimi maajimilu. Tassa arlaannik suliaqarusullutik aningaasanik atorfissaqartitsisunut taakkua atorneqartarput. Ja. Tassa taamaattuaannavippoq. Qinnuteqartut taava misissualaartarpagut. Angalanernut, nerisassanut, akissarsianullu tunngagaangata itigartittarpagut. Kisianni arlaannut piujuaannartussanut, soorlu atuakkat, CD-t, aamma assigiinngitsunut tunniussisarnikuuvugut, Katuaa ammaqqaarmat oqalugiartarfik Qattaasaq. Pattagissamik tunisinnikuuvugut nunaqarfimmut eqqaassutissiamik tassa. Assigiinngitsuupput. Tassa inunnut arlalinnut nuannaarutissanngorlugit atorneqartarput. Ja. Helena, aningaasaateqarfiup siulittaasua, qujanerujussuaq maani piffissaqarfigigatsigut. Qujan illillu. Como fiscal general del Estado, les doy cuenta. Cataloniami naalakkersuisut pikitsitsisimasutut, akornusersuisimasutut, peqquserluuteqarsimasutullu unnerluutigineqarnissaat sulissutigineqartoq Spaniami unnerluussisussaatitaasut taama ilisimatitsisut nutaarsiassaqartitsivik DPA allappoq. Spaniami premierministerip Cataloniami naalakkersuisut tallimanngormat tunuartippai. Nunallu immikkoortuani decembarip 21-ani qinersisoqarnissaa nalunaarutigigaa Rizzo allappoq. Cataloniami avissaarniat siuttuisa ilaat nunap immikkoortuani innuttaasut akerliuniarnissaanik kaammattuisimapput. Cataloniami ministeritut tunuartitaasunit oqaatigineqarpoq nunap immikkoortuani atorfilittat 20.000-iusut nunap immikkoortuani qinikkat sulliviillu inatsisitigut akuerisat naalakkiutaat malinnassagaat. Cataloniami pisuniiginnassaagut. Innuttaasut 10.000-ilikkaat Barcelonami sapaatiummat ingerlaaqatigiipput. Cataloniap Spaniamut ataannarnissaa ingerlaaqatigiinnerminni oqariartuutigaat. Ingerlaaqatigiinnermi aaqqissuisuusut Cataloniap avissaarnissaanut suliniuteqarnerup tamat oqartussaaqataanerannut saassussinertut nalilerpaat. Ingerlaaqatigiinnermi peqataasut ilagaat Cataloniami najugalik Gloria Garcia. Es un error muy grande lo que han cometido. Tassami pisoq kukkunerujussuuvoq. Neriuppungalu aaqqiissuteqartoqarsinnaassasoq, neriuutigigakku pioreersut attatiinnarneqassasut, tassalu ataqatigiinneq. Spanialu naalagaaffik angisoovoq pituttorsimanngitsorlu. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Perumi qimminik piginnittut akisussaassuseqartumik uumasuuteqartarnissaat qimminillu angerlarsimaffeqanngitsunik angerlarsimaffissarsiuussisarnissaq aqqutissiuunniarlugu Perumi illoqarfiit pingaarnersaanni Limami qimminut sapaatiummat Halloweenertitsisoqarpoq. Halloweenertitsisoqarnerata saniatigut Limami qimmit akeqanngitsumik perleqornermut akiuussutissamik kapineqarnissaanut allatigullu uumasut nakorsarneqarnissaannut neqerooruteqartoqarpoq. Qimminit mitaartunit nunatsinnut ikaarsaassaagut, tassa ivikkat naasupilugillu illoqarfimmi naasimasut ukiarluarnerani Kommune Kujallermi aqqusinaleersunit killorneqartarput. Piffissap imaalinerani Qaqortumi tamakkua aamma ulapputigineqartut ilagaat. Qaqortumi ivikkat naasupilugillu naanikooqimmata killugassaqaqaaq. Tassa maanerujussuaq piiaangaatsiarpunga maannakkut. Apinnginnerani. Aasarlu piiagassaagaluaq. Tassa aasakkut piiarlugit pitsaanerugami qorsuunerani, manngertinnginnerani. Soorlu makku ivigarsuasii. Manngerteriassat aatsaat piiarakku piuminaatorujorujussuupput. Una maskiina. Joshua Kielsenip piffissangaatsiaq atortarpaa ivikkanik naasunillu killugilluni. Septembarip qeqqata missaani killuillunga aalartippunga. Taava piffissarujussuaq maannakkut tikereerpara killorlugu. Annertoorujussuuvoq makku maanilu. Katersugaasiviit saava. Illoqarfik Qaqortoq naggorujussuugami aasakkut naasut naasupilugillu naaffigilluartarpaat. Tamanna qangaanerusoq suliat soorlu qarmat allallu tarrikkiartuinnarnerinik kinguneqartoq. Nuna. Joshua Kielsenip malugisimavaa. Sumi tamaani asiisorujussuugami suliarineqarneq ajortoq qanga suliaq ilaa qarmat makku ujaqqat. Asiiartissannginnatta illoqarfik nuannertigisoq kingumut suliaqqittariaqarpoq qangatut ilillugu. Taamaattussaanartoq isigineqassannginnami. Minnerunngitsumik apinnginnerani killuinissaq aamma iluaqutaaffeqarsinnaavoq. Aamma apinngitsuusaraluarutta ukiutoqqami sumi tamaani ikualleqattaarnikuupput qummoortartut, apinngitsoornikuugatta. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, erniinnaq aqagumut silassaq isiginnaarneqarsinnaavoq, unnussiorluarisi.